Buka mato, buka tampak muko dah. Bantuak urang sergap bantuak, eh. Sia nan muda. Angkek mato dah, stek dah. Oh. Awak kan tu dah. Ayam. Ah, ayam. Ayam talua. Talua habis, ayamnyo tingga. Bakukuah ayam ko di kandang. Kukuruyuk. Ah, kecek ayam tu batalua dah. "Selamat pagi, Bapak." "Selamat pagi, Ibu." "Silakan mampir ke toko kami, toko Anggun Perabot. Menyediakan perabot-perabot yang baru buat Bapak atau Ibu yang di rumah. Kami menyediakan promo, promo kecil-kecilan, walaupun tidak besar-besaran, tapi kecil-kecilan ya, Bapak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Ibu yang ada di sana dan di sini, silakan mencicipi masakan Minang khas Indonesia, ayam batalua." Ayam batalua. Bara talua dah? Talua duo dah. Talua duo bawang ciek. Pakai mi, pakai tambuang. Murah ko, Bu, murah ko, Pak, 10.000 kanyang. Ni kanyang, Pak, deh. Iko masakan Padang, masakan Minang, yang sabana. Di ma tampek tu dah? Di Arafah. Hah? Di Arafah. Arafah baro. Di Arafah, Minang Arafah. Anggun Perabot. Nikmat. Taraso sambal ladonyo padas. Pasti masakan Minang. Tadi dah. Sungguah taraso bumbu jo khas Minangnyo, bumbu masakan Indonesia, ciri khas Minang, ayam batalua. Ayam batalua. Nak minum dak ko doh? Minum dak? Ya, Bu. Ah, ya, minum. Makasih ya, Bu. Ko aia putiah sehat. Aia putiah sehat mineral. Onde mande. Yo lamak bana aia putiah ko. Raso aia ambun pagi. Alah, pitih abih, ah, sapawik kanyang yo, Bu. Silakan, Bu, lihat deh perabot kami, Bu. Kami dari Anggun Perabot menyediakan promo besar-besaran. Karena akhir tahun ni dah, eh. Ah, akhir tahun Anda akan mendapatkan hadiah promo 50.000 sampai di rumah. Belilah 1.800.000, ah, kami antar ke rumah, dapat diskon 50.000. Bagi Bapak Ibu yang berminat. Enam kursi, satu meja berkilat, bahan baru, ha? Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, namo gulai tu dah? Tu makan lontong, makan apa tu dah? Iko ciri khas Minang. Ah, namo gulai, eh? Ayam batalua di pagi hari, ya, manjadi iko lah. Ha. Itu yang lamak ciri khas Minang. Lamak. Ah, lamak lah. Kalau tu padeh, eh. Padeh, eh. Oke, sabananyo. Ha, atu. Iko masakan Minang asli khas Indonesia lah. Ha. Dan ditanyo lah, iko yang paling lamak. Ha. Kalau pitih, bara sapiriang tu, tu dah? 10.000, Bang. Kanyang. 10.000 dapek rokok sabungkuih tu. Ha. Rokok, eh. Rokok dah. Rokok sabungkuih, isi banyak. Ha. Paiso lah, ha, ha. Megek ya tu. Ah, megek. Ensei pintu. Ensei pintu. Ensei lamari bisa, pintu bisa. Ha. Kan mau bayar. Ha. Kameh, eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sadaqallahul azim. Ha. Ini sabananyo, Bang. Ha. Ha. Jadian lah, Bu. Nan muda sia ko dah? Namo uda Ajo Langik. Ajo Langik. Ah, di dalam TV kan ado lah, ah, Uda Langik, ah. Ah, kalau di siko namo awak Ajo Langik. Ajo Langik. Langik barawan, ah. Ah, langik barawan tu ujan lagi. Tu paneh lo dia, ujan lo dia, paneh lo dia, ah. Ah, tu Ah, tu nan begon, eh. Pape, ah, tu. Ko Ajo Langik, langik biru, ha. Langik janiah. Ha, ambo ko. Ha. Ha, makan ko. Ambo nak ngaluan pitih ko dah. Ha, adia kalua ni. Ambo ketuik mangaluan namo bos. Bos ambo Asrianto. Ha. Anak urang Padang. Ha. Pandai mamuta sabaliang-baliang. Kini Asrianto lah gadang, pandai mamuta janjiang lah. Bos, bos. Namo bos ambo Asrianto. Anak urang Padang, pandai mamuta sabaliang-baliang. Kini lah gadang, pandai janjiang, tu bos ambo lah. Nan mudah sabana sia ko? Namo ambo Ajo Langik. Ajo Langik. Di Padang, di Padang. Namo yang tuun ko, manyamar mah.